2, 1. Ewch i guddio! 10 lleoliad, 8 o sêr Stwnsh ac 1 gêm guddio epic. Tic-toc, mae'n amser cuddio. Dim ond amser. Mae'n rili trewi! Mae'n map! Ni wedi gadw y map! Y tro diwetha. 3, 2, 1. Ewch i guddio! Siocar i Lloyd a Hyw. Ni'n mynd i ennill yn bellach. A Leia Jed hefyd. Grenno! O ie, dwi'n chwarae gêm gas, boys. Chwarae gêm gas. Becca a Gareth yn sereni. Ni wedi tynnu self chi'n barod, ond dim o fan hyn. Fi cambiario. Fi mor confused. A fi a Cardi yn cwmpo mas. Lot. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jack. Ni wedi neud e! Come on! Falle bod Gareth a Becca ar y blaen, ond gall unrhyw beth ddigwydd yn y rown nesa. Right, pam yn ni fan hyn nawr? Jyst achos bod chi wedi colli'r her diwetha, chi wedi dod yn ni fan hyn i gau rygbi. Ond Lloyd, fi'n siŵr bod ti wedi arfer colli yn parc yr arfe hefyd. Peidiwch â phoeni Jack, dyn ni ddim yn chwarae gêm rygbi heddi, ond gobeithio chi'n dod ymlaen gyda'ch partneriaid chi, oherwydd does dim dianc wrthyn nhw yn y gêm guddio yma. Chi am fod yn sownd uwch gilydd, felly mae sgiliau cyfarthrebu a chydweithio yn holl bwysig. O leia, tro mas dwi'n sownd i Lloyd yn dynnu fo lawr dwi'n bwg yn benni. Reit. Hefyd, mae yna twist. Os? Be, na? Oedd hwn ar y twist, yn gyda? Ie. Dwbl y pwyntiau. Sy'n golygu 12 o bwyntiau i'r enillwyr. Iawn? Becca a Gareth, chi nath ennill wythnos diwetha, felly chi sy'n chwilio. Pob lwc bwy. Ni'n tyff bod wedi ennill diwetha. Dwi'n thrill. O'n i mor falch. Hyd yn oed os ni ddim yn ennill un arall, ni enillodd y cyntaf. Ei, dwi'n meddwl Anelyn uchel. Ie, pam lai? Cyn rwy'n arall? Na ni ffindio nhw i gyd. Bydd hwn jyst yn brawf mawr i fi a ti yn bydd e. Bydd wedi ffili rhedeg hebddau tro yma. Mae ti ac siarad amdano fi yng nghoesau bach. Wel, swn i'n gallu bod sownd i rywun gwaith, fyswn. Just about. Fi wedi sgoro lot o bwyntiau ar y cae yma, felly 12 pwynt arall, hawdd. Hawdd, met. Dwbl pwyntiau, hwn ydy'r un i ennill, Jed. Wel, mae fe ar gael. Ni'n goffod grabo fe dy 2 llaw, i'n meddwl. Wel, 1 llaw. Bydde well da fi fod yn ffindio pawb ar y rownd dwbl o pwyntiau na fod yn cuddio. Mae lot o bwysau yn nhw. Mae hynna'n wir. Ti'n Goffod fel drych. Yn just yn matcho. A just yn teimlo fe, ti'n ma? Nawr, ni yn gydradd ail gyda Jed a Leia. Ie. So mae dwbl o pwyntiau'n golygu allan ni fyny dop y sgorfod sy'n... Bydd hwnna'n eitha neis yn fydde fe. Gwrando na fi? Ie. Dilyn fi, os Ie. ti'n opsiwn sy'n sownd i fi. A wedyn cadw'r pen na lawr, iawn? Iawn. Nain y dysbecian. Hawdd. Dylen nhw fod yn ofon iawn. Pedwar tîm cystadleuol, handcuffs, 1 cae rygbi enwog, a dwbl, dwbl y pwyntiau ar gael. Ond, sgiliau cuddio pwy fydd ore heddi. Sori, fi'n nerfus, oce? Right. Chi'n barod i guddio? Ie. Na. Ni'n dweud wylo chi. Ar eich marciau, sgwennwch, ewch! Dwi'n mynd, o'r mad. O, mes. Dwi'n mynd i dringo dwi'n yma. Un peth da am Jack a fi,
ein bod ni'n blendo mewn gyda lliwiau Parc yr Arfau. O, ni mewn gwrdd ffyrna. Sut da ni'n mynd ffyrna? Sut da ni'n mynd fyny ein? Sy'n gwybod? Swn ni'n rhoi hwds ni lan. A ni jyst yn sefyll fan hyn. Dim cweith yr un shed. Na di. Mae hyn yn amazing hyn. Ti'n mewn. Wyth deg un, 82, 83, 84, 85. Reit, slow on. 84, 85, 86, 87, 90, 9, 8, 7, 8, 9, 10, Go, OK, iawn, lle da ni'n mynd? Maen nhw'n mynd at y stand. Fyny, steps? Iawn, lan y gysau. Iechyd. O, hold on. Beth ti'n gweld rhan hwnna? Ti'n efo criw hwnna? Ni di newid meddwl fi. Ni'n meddwl ni'n gweld criw dran hwnna. Ie, go. Ie? Sprint? Ie, go. OK, go. Let's go. Go. Maen nhw'n dod. O, rhaid gweud bod neb ma. Rhaid bod rhywun ma. Ti dod i? O, dwi'n stecu chdi? Dwi'n mynd. O, no. Y mats mynd in, co? Hei, maen nhw'n ffindio rhywun. Ni di dal chi! Gwybod ni na? Sut? Troiwch chi, sbonio ni wedyn. Gytid. A ni meddwl bod ni wedi ffeindio lle da. Nôl fyny top? Ie, iawn, ni'n neud yn da. Da. Good start. Oedd hwnna'n gret. Ie. No way. O, na. Sut ydw wedi gwybod ni ma? Sut ydw ni wedi gweld ni fan'na? Ti'n gyfforddus? Na, ddim rili. Ond fi'n credu bod ni mewn lle eitha da fan hyn. Ie, fi'n cytuno. 1, 2, 3. O, mae'n wali am bod ma... Sgyn ti syniad? Na, dim syniad. Dwi'n meddwl bod Gareth na Beca wedi bod yn agos i'r cwts ma. Fi'n meddwl hyd yn oed os o'n nhw'n dod fan hyn. Fi'n nhw ddim yn ffeindio ni. Dwi'n meddwl fydden nhw'n aflonydd, da. Dwi'n gweld nhw'n aros yn yr un lle. Na fi. A mae rhaid i ni jyst aros mor dawel a phosib yn, achos os da ni'n symud, mae'r pads i gyd yn mynd i ddisgyn. A da ni'n dynffo. Mi'n mynd i drial gweld sy'n rhywun. Trydy'r seddi hefyd. Ydy trad fi'n stec o mas? Gareth a Beca yn ffeindio Jed a Leia'n hawdd. Cuddio gwael gan y tîm pink. A nawr, mae rwyd yn cau ar cardio fi. O, sa'n gallu gwylio? Oh my God! Hwna'n rili da, chwrdd teg! Dau! Bach o broblem. Dau dîm wedi I dal. Oes na hat-trick? Ni newydd cael ein dal, Cadi. A mae dy ti complex O. a gefn thing ti. Oedd e werth e, ddo, oedd e? Oedd e werth e. Ddim yn ffôl, dim ni oedd y cyntaf gael ei ffindo, so gymrau hwnna. Dau lawr, un I fynd. Come on, de. Ie. Ni dechrau Dechrau cynnesu at yn gilydd. bach. Hyw a Lloyd ar ôl. Lloyd. Mae Lloyd yn nabod lle ma'n di. O, di. Da ni yn amlwg ddim. Mae'n swnio debyg bod ni di ennill. Mae rhaid I ni aros fan hyn tan y diwedd. A wedyn, geith Gareth a Beca ddim 12 points. Amser danfon y selfie, boys.
dim bant. O, na, mae hwnna... Di hwnna ddim yn gola naturiol na. Na. Mae hwnna'n Flash yw e. tywyll, da ni isio, tywyll. Okay. O dynnu spot bach da, just... A ni! Oedd yn anghyfforddus. Iawn. Just Jack a fi. Yn just chillon bach nawr, ia. Ia, mae Hugh a Lloyd yn rili anodd i ffindio. Dwi'n nhw dan o'n... Na, neb. Rhaid bod nhw'n yna fi. Yn I lan fan hyn, mae'n well cael un sweep bach. Fi'n iawn. Fi'n mynd I ffindio nhw. Oedd rhaid ni fynd I jecio dda, dweud. Oedd. Rhaid bod nhw'n O, na, mae hwnna... Iawn. Le ni ddim wedi checo fan hyn. O, gia, tara. Beth, hei, cyfres mewn fan hyn? Mae'n swnio fel bod yna rhywun yn eitha agos I ni. O, mani, mae rhaid bod nhw'n mewn fan hyn. Mae rhaid bod nhw'n mewn fan hyn. Iawn, mae compawd fi'n pingo, boi. Le I chi? Guaranteed, so nhw'n mynd I guddio un man arall. Ond nhw'n mewn man rwle. Ond mynd I fod reit ar y gwylod. O, mae Hugh fan hyn! Mae Hugh fan hyn! Na! Come here! Cwti, boi! O, na! Mae yna rhywun di sbragio ni fanna. Fi ddim yn cael yna, mae rhywun wedi dweud hwnnw. Cant o cant. Pa mor flin ti, Lloyd? Mor flin. Ac yn o 10? Sa'n siŵr, ti'n meddwl mae rhywun wedi dweud hwnnw? 8 ac yn o 10 blin. Fi'n flin fyd, boys. Mae Gareth a Becca lot rhy dda yn y gêm guddio. Hat-trick iddyn nhw ac 12 o bwyntiau. 4 i'r tîm pink, 8 i'r tîm glas ac i'r tîm coch 12 hefyd. O, da iawn, boys, o lle fydd cuddio chi'n anhygol. Dim ond just ffindio chi o fewn yr amser nesaf. Oedden ni'n cweit digon da. Na, ddim cweit. Dyna ni, tro nesaf, fydd yna gyfla eto. Pwy sydd yn dda am guddio, ond pwy sydd angen gwella I sgiliau? Dyna ydy y cwestiwn mawr. Mae'r amser rwan I ni datgelu sgorbwrdd. Pwy sydd ar y top, da chi'n meddwl? Fi'n meddwl. Yn gynta, efo 18 pwynt, mae... Gareth a Becca. Be? Da iawn chi. Fantastic. Yn ail, mae hefo Lloyd. Nei. Efo 14 pwynt. Da iawn, hefo Lloyd. Na, chwarae teg, ond 10 cuddiad chi'n clas. Ond ddim yn gyffyrddus, ia? Reit, yn drydydd, mae Jack. Cardiff. Efo 12 pwynt ag yn ola. Da ni, Jed. 8 pwynt. Dyma. Ie, y tîm melyn ar y brig o hyd. Wel, dyna ni'r scores, ond y cwestiwn mawr ydy. Oes na rhywun yn gadael y gystadleuaeth wrthnos yma? Be? Barod? Ella. Na! Peidiwch â phoeni. Jed, diolch byth, mae gennym ni gyfla arall. Felly mae rhaid ni weithio'n galad tro nesaf. Yn gletach. Oes. Tybell lle fyddwn ni wythnos nesa. Gawn ni weld, ie? Digon o siarad nawr, amser practiso. Pwy a pad, sy'n gwybod? Ondi, da. Ondi. Neb yn gallu weld i fyma. Y tro nesa. 3, 2, 1. Dim di cael ei mynd.